Mesin gerinda, kita mau merepair mesin gerinda. Kita lihat rotornya. Ini rotor ini guys, rotor masih kelihatan bagus dari kolektornya. Namanya kolektor ini kolektor, ini rotor ya. Terus ini bostel, ini stator atau valve. Kita cek pakai ohm. Ini ohm, pakai ohm ya. Ohm kita cek filenya. Kita cek filenya. Bagus. Nah, bagus. Kita cek sekarang kawatnya. Kita cek kawatnya. Maklum guys ya, kita sendiri harus cek. Ini. Nah, ini bagus. Nyambung kabelnya. Tadi putus, tadi sudah saya putus. Sekarang yang satunya. Satunya kita cek yang biru. Nah, bagus biru. Ya. Ini ujung afunya yang merah. Ini yang hitam. Hasilnya kalau ohm berarti nyambung guys ya, kalau kabel. Kalau lilitan ada nilainya ya. Berarti ini bor ini sudah di repair, kabelnya putus. Ini tadi putus, sudah kita nyambung. Kita connect, kita connect guys. Connect di sini. Ini ada bornya. Connect pakai open min. Pakai open min ini guys ya. Nanti kita coba, kita pastikan harus bagus koneknya. Oke, kita pasang. Ini kapasitor, ada yang ada yang enggak.